Déwi Sit. Cening, cening Déwi Sit. Jangan. Bedah apa? Biar sing ada yang nyem, yang nyonyo. Biasané nak ngarang pasién, né jadi ngarang kunjung. Kanang pertiwi talapak payu teja kasritang karanggana. Muani kanang surya. Uli separa tingkah Ida Déwa Setian sampun wasiat ikanang satekana. Uli nika tekapira Begawan Walmiki Siwa. Sang Hyang Kawi Suara Murti tansah amah kanan carita. Carita. Puri kahanan Ida Sri Rama Nila Badra. Katekan yén Déwi Sita tulur truna Laksmana. Puri kalonian ada wali kanak nandang kuat. Sama. Uri Karamana. Sri Rama ketekanian pati diri diaksi. ada di Karang Kekembang, Bapak. Tansah kinampi wada. Ih, prakarian Wimanika Kermadi, enak padu wijila. Yaya niki sapunapi taneman ri Baudana, sampun pepak puputut tuan pelingaran. Sira Maharaja Dasumuka, luwenian Sang Hyang Kalantaka. Awiya-wiya, mawas kadenikanan, yawining Alengkapura. Sapunia jenek Palungguh Sira Sang Maharaja Parikanan Singasana Manik. Yayati Gerah Karyana Marica. Waduh. Sigira. Oh, Ratu Déwa Agung. Maka murdaning jagat Alengkapura. Natasara ngawéntenang pamaluman agung, napi wénten pawecana. Durus pawecana. Mulia. Wakakena talingan terwur ngenaken ling sira dasa muka kaya. Awé nenganak muka kelah. Ngadaken peparuman agung buka jani sejani. Mirip anak buka paman subuh. Nawang kéngkén larat. Iya yadi Surpanaka. Kapleganang dening Rama Laksmana. Itu di Citrakuta. Né jani paman utus gelah. Semoga nandaka bakal mancanin Rama Laksmana. Duin besik deh, apang sida gelah. Bakal mamandung iya I Déwi Sita, mapan koné waluya Batara Sri Jalantara di bumi depan. Mun kénkén, sida, tan sida kamu. Walah, lawan dasa muka di dini kamu. Waduh. Sasuhunan titiang. Yén kabilih kangkat atur titiang. Sampunang Cokor Déwa manesek ring Ida Sang Rama. Duaning Ida Sang Hyang Wisnu nyekala ring jagat. Yén kabilih kangkat tunggal tunggil. Mas semeton Cokor Déwa ring Ida, maka sinah sida langgeng lengka parhyangan Cokor Déwa. Sampunang, sampun, sampun. Uli mangkana sasaran sira saksana kroda amar-amar sira dasa. Apa, apa, apa? Apa lek Marica? Sampunang Cokor Déwa. Muah pinuka. Atur titiang kadi sapunika waluya titiang nunjuk kepikayun kala bejana. Wiakti tan wiakti mesah kedengipun Rama Laksmana. Inggih. Yén sampun sapuniki sampun manah. Sampun Cokor Déwa manah kaya Bang ya. Titiang déwék punika kalas tanaga mancana Rama Laksmana. Yan mangkana enak pepareng tu mantep nih. Nanda kuana kaya lagi. Wah, boleh. Ayo semangat saja. Itu aja jaga data linggih, mapan sira kakane mempereng tegal di padang. Singgih kako ayu. Kiwala ate kaya. Makada kita ngemit kakanda yakin aki datang niki. Mapan kakanda Rama Déwa. Kengentut lakune kanang karina. Gandeng kakanda. Selang seorang amet kanang karina. Aratu Ki Mekatu. Ngiring-ngiring dados pangrauh Ida Beli Sang Rama. Sakti ketu. Mulai pipun sidang. Adi Laksmana. Yan kéto jalan, jalan. Adi, Laksmana Déwa. Rikalaning mapawas dadi ada pirengin bos Beli Déwa Sang Rama kasang. Mapan tan sida ngarepin kautaman iki. Kali, kali lima kula Beli Déwa Sang Rama. Aratu, Ibu. Sampun purwa Ibu Semana saya. Duaning sampun pasti kuat titiang punika wantah. Dayan musuh, dayan musuh punika Ibu. Maju masih mau kapin Déwa kalin, kalin mau jadi. Tulung di belani Déwa Sang Rama yang segitu pepet. Layon, layon makasih kan Déwa. Aratu Ipok sampun. Duh, kapan belani Déwa Sang Rama kok kawan dengan di kidang? Menawi luwih di kidang banding dari kita Sang Rama Pandawa sampai di Agung. Sampun Ipok Semana saya. Uri mangkana satur sira Sang Laksmana, wiakta Cokrodo ya. Laksmana apa ini, Bapak? Yén muni-muni mula cai ngematang Sang Rama kabeh. Matang cai. Malu. Liwat Imbok mabebaosan dan mikayun. Inggih, yén sampun kadi sapunika, titiang usah pamit jaga nagih pikasan paduka Imbok. Kémaon Arya Wayu sampunang Imbok nyesel déwék titiang Imbok. Irika sira Sang Laksmana, wang ujar hari di kanang apa manah. Ya daging. Sip, dahat. Ginawa kita dumateng Alengka. Oh, tiang kami lawa. Dan sida Begawan Kumarana. Benar. Rayu eka pangidrejala. Sira Sang Dasamuka, manunggal aku telipur manung ayu samidep, wah pupul marikanakan. Ayu. Aduh, sing ayu jadone pidan-pidan. Ah. Yén apa kena nyuang makejang berag kena kaya ni lo. Wah, pidana berag ke mana lo? Aduh. Cening Dewi Sit. Cening, cening Dewi Sit. Tulung, tulung, apa ni? Wah, ini, ini, apa sing ngira? Jangan. Bedah, apa? Yén sing ada yéh nyem, yéh nyonyo. Lumayan, no. Aduh, ya mangan kareman nih. Sing idang, bapak dah dapat apa? Parando, parando. Dulu, singgih parando ngambil meniki di jatah dados, liwat genah meniki. Aduh. Ini wah nyemang mai, bapa sing ngidang kok jalan. Bapa malah cucu sing ngidang kan itu loh. Aduh. Apa yang bertua kena kakek peras bayu masih. Aduh. Ayo kita menghadap. Raja Déwata Aji, Cokor Déwa Sang Prabu. Sané mabudi corah ring Palungguh. Ratu ning Pati. Lakana buka Déwa Budi Kasih. Mula patut anak buka gelah bakal nyuarga mengo, bakal mukat suarga. Apa sida sida kita boleh akan mukat suarga. Irika sira Sang Rahwana wangunjaraken. Sura penyakit rata. Pépé sampun muliaken suarga. Jalan jani lalas resi mukone usian. Ratu muliaken. Saksana. Masuk dia, masuk. Aduh, buat pasangé. Kénkén ia jena yasa kénkén telah dadi suka. Mawinan buka kéné, buka kéné. Ratu Agung. Sampun punika banget anggén sukan pikayun. Amuniki becik yudianané akéh panyeroané. Ngiring Sri Kusuma pikayun Cokor I Déwa. Irika sira Sang Anoman mawasaken talu kuasa. Rikalané Dewi Sita, inangé wayah ternyata ulur sakuéting daya. Singgih kakor gawok. Singgih aprih. Waliwara panyeroan makejang, megat, megat, kepada lagu, kepada nana. Dah, dah, dah. Makisin ning, makisin ning. Bapak kal kecil-kecil aja di situ. Ini jantung ayu. Ayu, ini kecilan. Hat, hat, hat. Yo, adi inget apa ning rama? Yo, melacur hidup di alam. Jani beli, ayin ini dalam kuburan. Apa? Wakil tuan rumah kapin kusukian. Mula tu sing jani lén tuah sanggarama, mula somah wakil sing jani lagi. Banding kapin wakil mangkep air, ukur tadi mau dicari raja di bumi alekon. Leh, leh, penyerah. Wih. Yang, yang, yang. Hei! Dewi Sita. Dadi rasa déwata nawa sanga catur lokapala. Sing ada bani kapin waké. Tekan buka jani nyai. Bani tungling, tungling, sing déwata. Sajamané, mula nantang waya. Dot bangka anak itu. Walau, terima dan korodan sia dasa muka kayu pakai. Udah dia. Ini di pedang waktu ini. Nyai melihat-lihat ajak sopan. Cicik orang muda-muda. Udah dia. Ya Allah, sampun, sampun wirosa. Wangiang titiang lebih-lebih kita yali kali ke. Paling itu. Waduh, ya, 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 ya. Wah, rasa-rasa tawang ajak kéné wisita né, Bi. Kok tawang kéné sing nyak pedet kan berdua di wisita ya. Aduh. Ratu. Aduh, Ratu Déwi Sita kamuang janten nyidang bangun. Kamiang titiang répot pokoknya. Niki sisih Wijayaraka Sang Rama. Aduh. Tabé, tabé, Déwa Diasita, tabé. Biar Trijata lungsur titiang pateng suwung di puri. Nuk masih luwung potong Trijata tuh. Yuri kokoro dosi. Aduh, adéng-adéng, wong taman adéng-adéng. Wah. Aduh. Ya nu gedé kéné awak kéweh pateng wong taman. Kaceni kan awak jadi, kaceni kan awak jadi. Aduh, aduh, aduh. Wah! Ada bojog préman. Ayo, kita mulai. Orang kena. Kamu waktu kau bisa sana, wali hari gimana ni? Né raksasa kurang berpikir. Halus, halus. Kemapan sang anoman teluruh kita siapa? Siapa apa Jakarta? Mati kalah ada mati. Piantuk nasi. Ayo, kita keras-keras. Eh, bawa. Aduh, anyang-anyang. Aduh, aduh, aduh. Aduh, anu mondo beki kita. Ya, Bang Omel, ibu dekat rumah. Aduh. Wah, raksasa. Ayo. Wah, wedang pripun ayo bareng pripun jadi orang dewa. Wong kadiang pun apa, pun apa dilampah sira sangat. Diah keni jana. Mapanimbulan bepraya ake pamanteke Ayodya. Wenak pepanang dateng mereka nang Ayodya pura. Pepanang lawan sira Sakaruti. Ai, nggih, titiang saireng. Belak-belak beli, geger jero beli pidan nganggur ke Singapadu, pakai. Aduh, mati jadi jasa, ikan beli. Panas beli naik paracetamol, ada yang paracetamol. Aduh. Laksamana barangka. Om Santi, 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 Om. Begawan.